Hello, mienh muoz-doic aac. Duqv liemh go i hlaax nyieqc maiv duqv buangh mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv YouTube aqv oc. Ih hnoi se yie aengx daaih ziux diqv dien yie norm dorngx daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc dangh oc. Naaiv ih hnoi yie daaih norm, yie zuangx naaiv đương quy naaiv daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Naaiv a'ciangv yie zoux gau yie jangx maiv zuqc caeqv oc, yie jangx mingh cie, niuv cie nzienc naaiv daaih yiem huaav biauv. Niuv cie nzienc naaiv daaih yie muoqv deix, yie baeng deix deix đương quy nzuonx mingh zoux ndie, zoux ndie daaih bun wuov mienh sieqv dorn nyanc mbiev kaqv oc. Yie ziux diqv dien gorngv taux wuov dongh mv deix đương quy nyei gauv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv, maaih deix zungv hiuv duqv, maaih deix maiv hiuv. Naaiv norm video nyei buonc nor yie gorngv taux naaiv đương quy mbuo daaih ziemx diuv, dorh daaih ziemx wuov mueiz-dorngh, dorh daaih buov hopv hnangv haaix nor, mbuo yietc zungv liemh nzoih mangc, liemh nzoih muangx oc. Mangc gaax se ninh hnangv haaix nor aengx caux zengv yie hnangv nor deix zoux daaih doix meih mbuo nyei dorngx meih mbuo zoux mv doix oc. Naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc deix dangh. Yie duqv i hlaax nyieqc yie mv daaih naaiv, weic zuqc wuov biauv yie aengx maaih deix jaa-dingh nyei gong, yie mingh huaav mungv duqv i hlaax nyieqc oc. Yie jangx nzuonx daaih maiv gaengh lauh nor, ih hnoi naaiv yie daaih ziux diqv dien, yie daaih baeng i jiex zungh nzuonx mingh zoux ndie, jangx caux dapv zengv ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv. Mbuo ziemx, da'yietv mbuo ziemx diuv nyei buonc oc. Mbuo ziemx diuv nyei buonc nor se naaiv mbuo ziemx yaac nongc ga'naaiv nyiemz yaac duqv, nongc ga'naaiv nqaai yaac duqv, mbuo nongc i nyungc. Hnangv nongc ga'naaiv nyiemz nor se 1 kilogram, dongh naaiv sâm đương quy, 1 kilogram sâm đương quy nor se mbuo ziemx wuov 5 litv diuv. Ninh kaax, naaiv se mv nangc hnyouv haic baeng. 1 kilogram mbuo ziemx 5 litv diuv oc. Naaiv ga'naaiv nyiemz aac. Aengx gorngv taux ga'naaiv nqaai nor, mbuo aengx 1 kilogram nor se meih mbuo ziemx wuov 10 litv diuv. Gorngv taux ziemx diuv nyei dorngx nor se hnangv mbuo baeng naaiv ga'naaiv nyiemz daaih, se mbuo nzaaux nzengc, meih mbuo nzaaux nzengc ninh nyei nie, nongc wuov mbuo nzaaux cie wuov deix ga'naaiv wuov sitv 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 nzengc daaih, se ziemx, ninh mbuo yaac ziemx yietc zungh zungh nyei yaac duqv aqv, fai se paaix daaih gatv bieqc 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 nor daaih ziemx yaac duqv. Mbuo gatv bieqc deix ziemx nor se ninh se aengx gauh fatv cuotv mueiz siepv, gauh fatv cuotv mueiz siepv. Aengx hnangv wuov mbuo ziemx diuv ziemx ga'naaiv nqaai nor se meih mbuo se dorh naaiv yietc zungh zungh daaih pui nqaai daaih yaac duqv, aengx caux zengv gatv daaih pui nqaai daaih duqv. Fungc nor zoux zungv yaac yaauc nyei oc. Taux haaix zanc meih mbuo ziemx diuv ga'naaiv nyiemz nor se meih mbuo se dorh daaih zoux pui yietc hnoi nor. Meih mbuo pui yietc hnoi pui dorngx laangh nyei, bun ninh wuom nqaai deix mingh se mbuo dorh daaih ziemx diuv yiem 3 hlaax nyieqc taux wuov 6 hlaax nyieqc nor se meih mbuo daaih hopv duqv benx aqv. Aengx hnangv ga'naaiv nqaai nor se meih mbuo zungv aengx zuqc nzaaux ziex wuom nzengc liuz cingx dorh daaih aengx nongc diuv sorngv liuz, ndau wuov daaih ziemx nor se aengx yaauc deix. Ziemx ga'naaiv nqaai yaac binc ziemx lauh yaac binc yaauc. Mbuo oix hopv nongc deix nor se mbuo ziemx lauh deix, oix hopv cing deix nor mbuo aengx ziemx mv nangc lauh hnangv. Naaiv se da'yietv mbuo dorh daaih ziemx diuv. Da'nyeic mbuo daaih buov hopv nyei. Buov hopv nor se mbuo nongc ga'naaiv nqaai yaac duqv, ga'naaiv nyiemz yaac duqv oc. Hnangv aqv nor mbuo gunv dorh daaih se nzaaux nzengc liuz, zorpc zeiv wuom buov hopv, zorpc zeiv wuom buov hopv. Nor se meih mbuo nyau yietc nyipv dorn daaih zorpc zeiv wuom buov hopv nor se tengx mbiev kaqv. Haaix dauh hnangv ndau wuov ziamv hlang meih mbuo yaac nongc duqv. Hnangv zungh nor ninh ziouc hlo dingc aqv. Dangh yie daaih baeng daaih bun meih mbuo mangc oc. Aengx da'faam nyei mbuo a'ciangv yie gorngv taux mbuo daaih ziemx wuov mueiz-dorngh, se meih mbuo gatv daaih se zorqv mueiz-dorngh daaih zorpc zengv dorh mingh zaang, dorh mingh zaang dangh. Liuz se aengx zorpc zengv mueiz-dorngh ndau wuov dapv zengv korqv yiem 15 hnoi taux 20 hnoi nor se meih mbuo dorh cuotv daaih zorpc wuom buov fai se dorh cuotv daaih nyanc yaac duqv oc. Naaic se wuov gan zengv sou ninh gorngv daaih ninh nziaaux daaih maaih camv norm dorngx ninh hnangv nor deix zoux. Mv baac se mbuo naaiv, yie mbuo naaiv yie mbuo zuangx camv nyei daaih yie mbuo yaac mv zeiz hnangv nor deix zoux oc. Mbuo maaih ziangx nyei nor mbuo haaix zanc oix nongc nyiemz yaac duqv, oix nongc nqaai mbuo yaac duqv. Fu nor zoux yaac yaauc oc. Hnangv naaiv naaiv, aengx haaix dauh mienh muoz-doic meih mbuo qiemx zuqc oix nongc naaiv đương quy daaih zoux ndie nyei nor meih mbuo gunv heuc yie, heuc yie nyei điện thoại number phone, heuc yie nyei Messenger, yie zuiz bun meih mbuo. Hnangv yie aengx gorngv deix dien taux wuov mv diuh đương quy naaic nyei jaax-zinh zoux ndie nyei gauh bun meih mbuo hiuv. Meih mbuo zuov dangh yie, yie baeng zungh gaax. Naaiv, yie la'guaih baeng zungh daaih se dangh se mbuo dorh nzuonx mingh yietc zoux ndie yietc duqv. Meih mbuo zuov daaih dangh yie oc, daaih yie gorngv daaih bun meih mbuo hiuv duqv camv deix. Naaiv yie daaih ndau sorngv dangh. Sorngv dangh bun meih mbuo mangc zien deix, mv zeiz kungx nuqv guaax hnangv. Kungx nuqv guaax normh daaih gorngv bun meih mbuo muangx hnangv, meih mbuo maiv hiuv duqv ndau. Naaiv ga'ndiev guaengv se ninh se hnangv haaix nor orqc. Naaiv zungh se ninh yaac faix nyei. Ninh cuotv biangh camv buonc, cuotv biangh mv deix, se ninh aengx faix deix. Ninh aengx faix deix, zoux ndie aengx mv nangc henv. Se hnangv nor deix naaiv. Hnangv yie gorngv taux ninh jaax-zinh zoux ndie nyei gauh oc. Hnangv mbuo mienh muoz haaix dauh nziaamv hlang mbuo yietc dorh mv diuh daaih buov hopv. Haaix dauh mienh gox mienh mbuo bueix nqormh mv duqv, bueix nqormh mv duqv, nqorngv mun, mbuo yietc dorh mv diuh daaih mbuo nongc naaiv. Naaiv nzungh naaiv mbuo gaatv daaih puix nqaai daaih se daaih buov daaih hopv. Aengx caux zengv nor wuov, buoz-zaux mbungv mun youc nongc naaiv. Mienh sieqv mienh butv baengc hiuv youc nongc naaiv. Mbuo yietc nongc duqv naaiv ninh nyei normh nyei biangh, ninh nyei guaengv naaiv yietc nongc, ninh nzungh yietc nongc duqv. Nzungh se mbuo youc nyanc duqv benx. Ih hnoi naaiv yie daaih baeng naaiv đương quy, yie baeng ninh nzungh daaih dorh nzuonx mingh wuov wuonh ndie daaih bun mienh sieqv dorn nyanc oc. Yie mbuo zingh dorng aengx tim duqv i dauh baby daaih, mbuo mienh muoz-doic zungv meih mbuo zungv buatc ni. Weic zuqc hnangv deix nor ih hnoi yie daaih wuov baeng i ziex zungh daaih dorh nzuonx mingh bun wuov mienh sieqv dorn zorpc zengv jai wuonh, zorpc zengv camv nyungc ndie wuonh daaih nyanc. Naaiv ninh la'sic mbiev oc. Haaix dauh nziaamv maiv gaux la'haaix meih mbuo se dorh mv diuh daaih se buov daaih hopv se, meih mbuo hopv liuz i buo hlaax nyieqc se fungc gorngv meih mbuo zungv maiv zuqc tim nziaamv aqv. Naaiv gan zengv wuov sou ninh hnangv zungv hnangv deix gorngv camv orqc, caux zengv mienh zuangx daaih bun ndau wuov ih saeng ninh mbuo youc nongc camv, bun ninh mbuo ndie-miev nyei dorngx wuov, ninh mbuo zoux ndie maaiz ndie-miev nyei dorngx wuov, se mbuo zuangx daaih maiv gaux ninh mbuo nongc. Weic zuqc naaiv jaax-zinh ninh la'sic hlang. Naaiv yie gorngv deix dien ninh nyei jaax-zinh zoux ndie nyei gauh, gorngv maiv gaengh nzengc lorqc, dongh hnangv yie gorngv camv haic nyei. Mv baac ih hnoi yie la'guaih gorngv deix dien daaih bun mbuo hiuv duqv. Haaix dauh oix nongc nyei nor se ndau wuov mbuox yie oc. Naaiv yie maaih camv. Ih hnyangx naaiv yie maaih camv. Dongh hnangv maaih deix mienh muoz-doic yiem haaix nyungc guoqv heuc yie wuov, yie tengx meih mbuo maaiz, tengx wuov jaa-miuh maaiz hnangv. Mv baac ih hnyangx nor se yie maiv zuqc maaiz aqv. Haaix dauh qiemx zuqc nongc nor meih mbuo gunv heuc yie oc. Mienh muoz-doic nziaamv hlang nyei mienh, caux zengv buoz-zaux mbungv kangv mun lungh muonz zanc, mbuo bueix nqormh yiemc mv duqv, bueix nqormh mv kuv, nyanc hnaangx mv kuv lorz haaix, mienh nziaamv maiv gaux lorz haaix, meih mbuo yietc dorh daaih nongc buov hopv yietc duqv, dorh daaih jiemx diuv yietc duqv oc. Zorpc mật ong, zorpc mueiz-dorngh zaang daaih yietc duqv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv. Haaix dauh buatc norm clip yaauc nyei, nongc duqv zuqc nyei, yie gorngv mbuox meih mbuo camv ziouc waac daaih nongc duqv zuqc nyei nor, siev zengv za'gengh norm like caux zengv duqv la'kuqv share norm video daaih bun camv mienh muoz mangc camv deix oc. Laengz zingh camv. Bye bye.